بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ اس ویڈیو میں ہم 10 جملے برڈس کے بارے میں دیکھیں گے، تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں یہ ویڈیو۔ پرندے اپنے پروں کی مدد سے اڑتے ہیں۔ Birds fly with help of their wings. Birds fly with help of their wings. میرا پسندیدہ پرندہ طوطا ہے۔ My favorite bird is parrot. My favorite bird is parrot. میرا بھتیجا پرندوں کو پسند کرتا ہے۔ My nephew likes the birds. My nephew likes the birds. بہت سے پرندے اناج کھانا پسند کرتے ہیں۔ Many birds like to eat grains. Many birds like to eat grains. مجھے پرندوں کو پنجرے میں بند کرنا پسند نہیں۔ I don't like to cage the birds. I don't like to cage the birds. پرندے شام کو اپنے گھروں کو لوٹتے ہیں۔ Birds return to their houses in evening. Birds return to their houses in evening. پرندوں کو نقصان نہ پہنچائیں۔ Don't harm the birds. Don't harm the birds. پرندے صبح کے وقت خوراک تلاش کرتے ہیں۔ Birds search the food in the morning. Birds search the food in the morning. پرندے درختوں میں رہتے ہیں۔ Birds live in trees. Birds live in trees. پرندے اڑتے وقت خوبصورت لگتے ہیں۔ Birds are looked beautiful when they fly. Birds are looked beautiful when they fly. مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے اردو ٹو انگلش لرننگ چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔